Zikuchitika Pompano mu mzinda wa Blantyre, Vice President wafika ku maofisi a immigration kumene amachita zolowa ndi kutuluka. Muonere mene Vice President Dr. anafikira pamalopa, ndipo ikatha video iyi tikupasiranisoni zimene anayankhulana ndi anthu aku immigration lero pa 5 August 2024. Taonerani mene Vice President analandiridwira ku immigration ku Blantyre lero. Takulandirani viewers nonse kuno ku immigration headquarters ku Blantyre. Mkhale pomwepo tikupasirani zambiri. Zodia. Zikoma kwambiri ma viewers nonse tikupasirani zambiri akatuluka. Mkhale pomwepo mumve kuti kodi nkatimo zina ndi zina zimene akambirana ndi zichani. Tikupasirani zambiri, mkhale pompo. Zikoma kwambiri. Takulandirani ma viewers nonse kuno ku immigration headquarters ku Blantyre. Mkhale pomwepo tikupasirani zambiri. Zodia. Zodia.
Zikomo kwambiri ma viewers nonse tikupasirani zambiri akatuluka mukhale pomwepo mumve kuti kodi nkatimo zina ndi zina zimene akambirana ndizichani. Tikupasirani zambiri mukhale pompo. Zikomo kwambiri. Takulandirani ma viewers nonse kuno ku immigration headquarters ku Blantyre. Mukhale pomwepo tikupasirani zambiri. Zodiac. What? Zikomo kwambiri ma viewers nonse tikupasirani zambiri akatuluka mukhale pomwepo mumve kuti kodi nkatimo zina ndi zina zimene akambirana ndizichani. Tikupasirani zambiri mukhale pompo. Zikomo kwambiri. Umoto ndi mmene Vice President wa dziko lino la Malawi Dr. Michael